Gudde Mëtteg, ech begréissen Iech haut vun eiser schéiner lëtzebuergescher Musel, fir Iech ee vun eisen neie Frankia-Modeller virzestellen, den Neo. Am Interieur vun dësem Camper kënnt Dir Iech wéi doheem fillen. Dir kënnt hei zu 4 Leit fueren an och zu 4 Leit schlofen. Dofir hu mer hei vir e manuellt Hubbett, wat ee kann erofloossen. An am Fong vum Camper hu mer e Querbett fir zwou Persounen. Eng praktesch Kiche mat engem Gaskocher, engem Lavabo, genuch Stauraum fir är Kichenutensilien an och e Frigo vu 84 Liter. Mir hunn e Buedzëmmer mat engem groussen Duschback, engem auszibare Lavabo, enger auszibbarer Toilette an e praktesche Schaf fir är Saachen dran ze stellen. An der Kategorie vun de vollintegréierte Camperen ass de Neo an der 3,5 Tonn Klass, dat heescht et kann ee mat dem normale Bürgerschäin mat dësem Camper fueren. Mir hunn hei eng Längt vun 6,88 Meter, 2,20 Meter breet an knapp ënner 3 Meter Héicht. Speziell bei Frankia ass déi grouss Heckklapp, woumadder een e fantasteschen Accès zu der hënneschter Garage huet. Domadder kënnt der ganz einfach är Vëloen oder äert Gepäck alueden. E Feature un dësem Modell ass eng integréiert Kabeltrommel fir äre Stroum um Camping unzeschléissen. Sou, ech hoffen eisen Neo huet iech gefall. Fir weider Informatiounen besicht eisen Internetsite oder kommt laanscht fir eng Testfahrt an de Showroom op Leideleng. E Merci un den Domaine Henri Ruppert a bis geschwënn.